Hai dengan kepelai saya tang megan apa itu bila ke hambai antin pun tang tang hai bosong chapter 1 ni 30 ne bakat ke ronang yo puri khana nai kok bor sek tongo semai bokho kiryat jerim ni tubu jagmani Daud 1000 rok ni bokrok tai 100 rok ni bokrok tai tifang rok bai kok na laikha Eka Daud bebak Israel no kutum lai no hai ni saka norok abo sajak baikhe tai sini subra yung kaito ni musung ma ungka toitun rohoroi sini hani borok ochai rok tai lebi rok no oro chengbai pal kutum pai bai thung nei sa hornai heke cheng kaitor ni samai bokhok no tubu lai yan tamni hamba abo sol ni jora ni simi naijak yak lai tongkha bedek borok no Daud samano khlaina gochi laikha tamni hamba jotono soi khlai thai hanlaikha heke Daud kiryat jerim ni Jerusalem kaituni samai bokhok no tubu nani bagui bebak Israel borok no Egypt ni ha ari sihor ni lebahamato thumkha heke Daud tai Israel kaito ni samai bokhok no tubunani bagui belai o thanglaikhya abo kiryat jerim ni bo hono abo judai ni amchayo klayo a bokhok sobrayung ni hinui jago tamni hamba bo aro cherub rok ni kacharok ke tongo borok Abinadab ni rok ni kaitun ni samai bokhok no kariwi musuk ni malkhung ketal sakao ton laika ujabai ahio malkhung no benglaika Daud tai bebak borok kaitun ni buskango tongthogui resabui duduk ni tamung rok tai totor kotor rok kaham tamui mosalakya ulo borok Sidon ni khampar jara sokpai puru musuk yakung usului klayan haikhe uja semai bokhok no yak bai romkha nge kaitor uja no belai joli jakha tai bo bokhok no tongmani bagui bono butharkha bo aro kaito ni bwskang bono thikya a thai no press uja jago subrayung uja no satokmani bagui Daud joli jakha a salo Daud kaitor no kirjagui hai ni saka bahai ang kaitor ni samai bokhok no malkhungo tlangui mansinai eka Daud samai bokhorok no bini nok Jerusalem tanglia tamoke bo abono gitisa obed idom ni nogose kalangsio kaitor ni samai bokhok obed idom ni nogo taltham tongkha tai subrayung obed idom nukhung tai bibak bini tong kwrwino hamarkha.